Twabetene paka last yugukwa. Iga kumiami. Okomiamia. Bagi yae mubugurete briefcase yaga onte akoyekuna nokuguru iga. Onte birete bagi igo cho some ebintu biramo. Ndikiarenge. Ebintu biye bina abangite. Biri briefcase. Tebiti omongi noe ng'agenda ondetere briefcase eria. Omaete arwarete baka tare korora. Komoa endagera na egechiko. Ebintu abantu bakonya kobisabisa. Alisi igo banyorete endagera. Engaki eywo barenga abantu bane. Endagera banyora ani noe abekire tu esumo. No babekire tu. Bonsi. Nero okwete bwa omweri. Tebe ebintu byabeire. Yes. Bono togende Nairobi. Barekodi bairane kimudi yakabeire sani nyingi Alisi no kire studio yani okuganyira ngwana ngo. Ona atimari gusiko banye ko yeguse no kero monta kababo muntu ko mabekire gechiko muno. Maina ali akuna kunege chiko tata kunorome oromame. Kende nki arenga ande. No mari buno mugusi yes tu abwato mo chando kero wakorire skuru omuburi agote binyoma. Tali bere mukware ataka kare kwanywa. Okware ateme chando cyo nyaguso wechumbi uno konya to komosaba. Iyo tabugati. Igo bono no mari na mbenene yeke goriegeke. Eteme ko rigererio bosemi atware family kirabwate genta akobeka muno. Buri mumboyo. Bono buri monaki. Sabo kwa bili mbia kisi tauni amona ndugu yangu hii waliopanga sauti mugrango. Watropo mbati ndugu yangu. Basi. Nigo tole tunsemo kia kirigo. Twamurigiri twamonyorero mungwano kurukwa Batroba Umbati. Nigari ngomosani umonene. Ochunya yusaba. Monyorite twatwarite series season 1, season 2 nande bono tuachire season 3. Togochakirana Batroba Umbati. Musani Alisi bande mu onye mu ategere sana Alisi ngo mwatura alingi sana no musani oe bono nigo togochigo isaransa nera se page agendere gutweresa choni Alisi sababu mondo ki olenge omwana musikiegi ata oyo kule myake mengi ya etiri ndugu yani. Yes. Mambo Poa kabisa. Iko salama. Twakurigiri sana. Asante sana. Finally. Yes. Twakonyorera. Asante. Nchengor kusamu yokemwa. Yes. Ni gongo temono sana wo document history ya Choni Alisi sababu. Yes. Kiagara no mwana musiki okumete sana hasa chinsemo cha use. Yes. Igongo lya basani bae bali bagatele na barabo ilinde batweresa. Yes. Muntu kyolenge. Inguli kero yo mole moyo. Yeah. Ulinga ngana Choni Alisi sababu. Yeah. Atwerese. Yes. Ntake tori kile kamera. Kamera ye? Yes. Yes. Otebyo muntu ogotegerete bono iga. Yes. Ayiningo. Yes. Amalieta ne Alfred Baraka Umbati lakini nikina mwili achagite na Batroba Umbati. Yes. Seno no ereke birgo. Seito nkebirgo. Nakimwa mwanyene na Choni Alisi sababu. Alisi go tuamanyana nere engaki karo mwalimu. Atara sawa musiki. Tuamanya tuanya ukwana buno musari na bwate etuka. Na manyete ngana abwate birengera libyo. Ya musiki. Ngokero umere na Choni Alisi betale gotera. Konyora taranza. Yeah. Mwaka kiyo? Igere 77. Ukomerana. Bono tukagabanere gutira. Bono agonja kagotera tukibana. Sana izikale cyane ng'idisk. Kikieke nanda. Tukibana. Bono kera twebana nande tugacha agacha kuinyura ng'omuntu nare nabwate. Ngayiachie. Ngayiachiete. Ngayiachiete.
bono kerang'ichire twakwana komo tukainyurana bono akabeka egekao bwone Kibiriko ga. kabirigo nkamotebia nintagete gokora ebiasara bia echisani ng'aki agantebia nabagombugeria esani erang'e chibese lakini ngakiyuga arenga omogire omogire nere ore komo produceri nkanyora ng'a tekonyarekana wancherwa korwa ase okoboko kwa mogire ambugerie esani yare koreta esegi eywo bono igere mwaka 85 karemereria igaika mwaka 87 nkarigi Gisore Ben Gisore ansokerie nchage komosokeria chisani na ngakie yuo musiki tonga buna bono yaya riri nona chi producer yare gokorigie goite kiaro tete komura abantu bono kera naira Gisore ansokerie esani entang'ane ya Folium 3 aristaji kogokigwa kuno omosane gontebe ng'aki okoira omonto rende otantebi nkware gontebi bono otagete kong'eta magiga agacha morugi one no arenge gĩosigi kiane eke nabwate aria getuka gocha togoikaransa tukagamba are geke endagera egacha tokarosiga nabo tware koragera amo bono igaika aganteti ntagete gokoroka musani yaya aye na endugu nyetwarageire esani eyemo tingokoroka musani yaya Aine ndugu yana. aye na endugu yane bono egento akorete getang'ani yantebeti nyuma totarasokia esani goika osoe ase ekomiti eria yane egwanchera chisani chisoke bagotegerera baigwa Bamana gotiki. bamanya gotiki eye yasoka ntotageti monto achi gotokori kina yaani yarenge buna disciplinary committee tukaba naro aro ngaki ntambe Committee imwe abantu bareka mware. twenga abantu 5 Mwana mwana. ono arenga oyomo oyo omogire oyo oli na tumbo changanya oyo no mogeni mochorwa na asara timadio sinomanyete Asara ndimo maita asara. tukaba nabo egasi ekagenderera buya bono egasi egaika isani buna gochi gosokia ritwasokirie isani chiasoki guga egakora ndetera bono eri ya Gisore nasogeti nachete nkayetiga bono ngachaka koni ntakoreti production Era gokoretera? Gongo abwate music store. I was Kebirigo. Na wate music store Kebirigo. Na kaone jisani bono nkanyora toji none ngakire nde bare kubugia. Mugire gasokiri ga maybe rero ngoteba ari ngana nje ngikiane nkoirira abasani bane bono buno bari bare kurwemegano. Bo bayire yeme muri ngisani gwanterete kwang'eta omugano igwangu nakiesogete tukagendera rende tukabanera for so long tugakora ebiasara nere amatera amange igo tugare gokorera bwone nware korikera combos wakombeseria amanye koenda gokorerwa amasoesi igo bono emware korika amatera era akorika buna mbori buna togokwanaiga ere bona endete korika kito gokora gokwana okorire korika mwamana koira bona ero ogenda bona tronga tuteberende buna a story this like now buna bona togokwanaiga a story oyo rosi yatwakwana ngakioroche ngakitwomera na ngakioroche muswati na ali onchikire ochonte biga yarenge iga na iga twere sana orikiro okorire okorire ogenda bona ari toji kumira na ase practice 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 se yakabaire ikonge ngoisara sa kwarengo
Unabako bonge? Kere alisi aliku practice ya matera. Yani umwete negento kiyo kumisana. Aba nikagera bande to kwe matching. Kera alenga masoesi. Naki alenga serious. Naki alenga kolega asiae. Egasi. Nkora mu alenga bunegente ko mungwano oyo ebintu ngo kabiro. No mari alisi amatuko twabete naro. Tima itinga no maite, tima itinga no maite so. So ba alenga katunu. Asinara tware gotirimbuka gatwacha roche. Twamanya konyore para twacha gocha itibo. Twacha gocha ikonge. Asa chinyoni chia kabeiro. Mostly inya tari binto tuebire gana no chibinde byato bachire byasirire. Na bwate memory ya yebuya sana. Unare konyora chiki karairo onyora chinyoni chigotero tirimbuka bwategerera buya. Mambio jonte nga nanyore. Obonto bolio bosini ni boli kwara kutanse no nengo kiramiri. Ngaibu achiete bono. Bono current binte bia I think this now to nkagetika sana obinyore. Yako ro bonto ule wate utware go dapu. Yako ro buna anyore kie to go dapu. Agotera no mono. Twaga dapu. Bono ngata gasira kali ogikali kikiringe chigesi. Kienge twomirana. Dwaro rigento gete kiangoki. Twakoro siriga. Bono goikanga dapu yake. Agadabu asinini egerega chikomuinyoria asa koreteki asa ring obono botakoreteki ote buna bono twara nyoro bore tio boto bobwate throughout na egere twaro rigento gete kibwena ta gotebigwa bantu otware go gedabu na batokugamba naye igara kintu mayo sina go dabiri na irire na ndamangana batware kubacha muntu to bono yani na bongo gotera tuli naya lakini tubajite naye muri gwatura rieta lakini abo muntu ku lakini tugira mate Mtuare gokerete direct. Isani kiyemo onyorete mwasangite idea. Chisani chi twangete ne chinyinge. Bono bune yekonya na kamora moyo. Acha teyo onkonye kirande sandu kitindochi. Orete ngabona ryoja kurubo ebintu bwone. Ya yebimbi gotoko. Nkimwaroche kikamana kubatebe unatwarore gento gete. Egente kentu akerigerereti amatuka mange. Abantu nkweru barekera omuntu asirire. Korumagiga paka bono hiyo. Omuntu bwe oboteba ngaki ya bono nje tigangire no na abana bali. Tigankonye ga omuntu orete sanduki. Kwanya abantu bakurete tabyange diche aturigirio gotero ko ingigakara mugo changa kera abantu bakure. Bono okuno gotera komo kwabo. Ogotera konde nkoro volume 1 umuntu akobukunya gotera ngaigwaso era ngaikwagenda gochia okuno komo kwabo korenda mugondo tato kole bintu bya obugokonya omubwati gorasire bono ebintu mbere twa korigerere bono no ko folio 9 kere to karansite to nyota abantu baganya kubora ninga muntu yobeire bali mutabwati bana araria abantu barari abantu bagokwana echira bono kibirigo umuntu agokwana kabisa ngaki alisa bono ngetabe bali mu abwata abana no bulemo gawo neti tumanye kubora ninga ki ono tata kakinkwa turigocha bwona ari kwarora abana igo tukuikanse tukunya kugamba turigocha bwona ari kwarora abana na ibono nkabona natio bulimo bono ikimanya gosinyunga ki ngakibona umuntu atenga kwao ni rio bulimo ikobono kubora ni kumo kubora ni ere ara wasitio gote wabesani tuikanse tukunya kubora none sani eria ngomongino yonko ngitari tuikanse tega mbura ya twete niligora tutaye kwanite manganayo mbura ya twete amajar tukanse mwa mugira twega gatega omongino yo agamanya ngo omongino uri umuboyu nabato kwenye kunywa sota ko kitwa bwate tukanse tenere mugira imali ndwisikotore tule nere bono akumanya ngo omongino uri umuboyu kontenga bono ngakitokora ngamate muchanga ngwetarenge ya turoche omongino ya turoche embura ya twita akamanya gucharuka mariba agacha in fact to kamwe sote yenene nari obwango chichirete akaruta nande to ngamate moment yende akaruta bona agatena ikotire mongino yo akagenda bono igo actually ere census chia ebuna nyorete na bomo kugamba komo buyeiga lakini yorosiriesa ebirengere byakire cyose byari ngo musiki byari ngo musiki nande umusiki yepose ryabo alisita terere tisoro
taterere tibuna abande okonyora ng'a esoro goika chake egita amanye gochaka gotera igare kwenda na eritimu ong'era akabugiri first rhythm na second rhythm nari tingaete ng'a mobugi onde nara okobugi first rhythm na second rhythm at the same time nderotegere no sani icho chigwe tubone gotwara abantu babere atenene first rhythm na second rhythm lakini uyu abo oyomo gose okoire bintu ibi otegere chisani ichi train ki bono ngera bwate yani nabo ntegete omanye boigo ng'a nerare chisani chia icho siagotera ne rhythm first nande gende gionsi pinki yare gotera na listamante kubigita isinogotera ogotera wokaiga tachite gotema gokemanya agare kubwata igoro abunga na maite kinta bante pi ikine kiekene ngogotera is my friend twarenge mentu twabwata moboso no tikanda kuburi tari kubugikita chindoto chokora ngama ngana idea tari kubugikita tari kubugikende nakia koreta kamanyona na ngotera omoikano oroko ba te family kurumaiga na wonda tenga no ne binte byokora tari yaye yayo omoikano ore kurumaiga asa abantu kwarure family ba kabugiria amakano abukare nabwo omoikano oringe bwo musiki ese chi family chiaso abantu muri bakabugiria amakano abukare bono omoikano oro yakorete ki abugate alichiamini mwanzo alichiamini no muntu bwechinguru orenge actually no nyogurore bwa mabwete twatemete kumurwanirira lakini rende ona atarachi korwara yes kera mwari gutara nere bono kumire nkuma bono magana sare friti gusigire magana mwa gutara nere abantu matino ordinaries ngaki abantu ba it was a good but na what famous ire igoro ande nkongu yekogora na nyambo songari twakaragire tukarukire bruin nyeko yinyorete ngoje capital gari bruin njare ngoromate ari no mugira abwate tukarura yagoro kunya Kenya music store nyeko yoroche ari no twakaragire asa kwane to mungwana geto kumurebo awakorere bruin abo no twakaragire oka andali staka nyure maru tajueti pia tanyueti ngakari gushangiriwa ni fact nande ngoinyora ng'ari sigasirete omusiki ogasira musiki osirete nonyekere gotebekana ng'a bono ng'ari isi narwarete no mari na incheng'anye ndiri narenge gote omonto orengo kwegosa onanga ntobeti komo twabetenere paka last yogokwa iga kumiami okomiamia ebagi yaye mobogorete briefcase yagonte akoyekuna nokogoro iga ontebirete bagi igo cho some ebinto biramo ngikiarenge ebinto biebu nabangete biri briefcase atebiti omong'ina oye ng'a genda ondetere briefcase eria omaete arwarete baka tare korora komoe endagera na egechiko nagirigete ntagotebi chisabari bono nkarengeri ng'a gocha gokwera okoboko kwana nabamenyete mwane tomenyete komo tokorare getanda ekamo tigete omokunguka nere rende bono arike biri kobo arike biri kobuna ngogotebi tomenyete komo nande bantu mbamanyete ng'a mbwo namenyete nabo bari gocha bakomorigia agiri onte ng'oyo gochora iga na iga motebi akoreki achiche nane chibesa abantu bare komwarende ng'a pore Alisi was strong gakwete kali strong tari ngakwete ka oboete no na roche buna bya esabu ya bwana bwa na roche lekini njendo gambete komo to gambete totali pino eno mongino yatamanyiti akani tu mongino ng'aye tugocha korera esinde karua antenga te mongino yarwa bwagende bwa ande korora banaka no eno bori mongino na baga gotebi no na tuyo mwabona achite akamuburi atuya aye nayo ole ndugu yani lakini bono kwanya gocha kondora bono oyo nere ndugu ya nere ngote ebintu byane bireka ombekire suti gocha atuya nandi suti irenga nati kali insungete ngobwate suti kombwa exactly burango gotebi akamuseri tugatigara nere bintu byaye nkamubangira tukabanga
paka the last moment ndoche ngabono mubiro yo obeire buno munyanga nyangu kwangira mwaka mugira onde ngaya bono ryo rito kumuira Nyamira etumire Nyamira agakora matuko 3 Nyamira tabere Nyamira ngakintambe ya alisi ntu amwete tinya gitari my friend tukamweti paka bono kabega asienko mutwesyo kinariete kene twatemete alisiga ale weke segedoma ngake paka November le bande bamwabono batama bono oko buna ye musani bwange kurwara kwanye kiwachage no actually kera toko kwamba gukorigereria ne bintu abantu bakonya kubisabisa alisi go banyorete ndagira ingakieyo barenga abantu bane ndagira banyora ni no abekire twesumo no babekire ponsi nero kwete bwo mwere aya iga bari baragire tamo bachiete watangani aliko ngona ene history to come you like to know actually sana abantu bachiete na bange andu kujitimbe beti amatuka abeire bono matu muntu gasirire na bokwe ono mate ganto kere kiabete igo nero mwerio nero bwo mweri igo bono kera rochi buna abarite na urubachire na baroche buna umaye tari sigarenga muntu gukwana wetiga abantu bandi batarenge koira serious ama ene ngencheria abantu zikale na ndiro bono tokunya gukwana abantu bakure na ndiri dirende nkia kwanetu bono buna ngenche bono nere isane kwabori twateba nga konya no muntu gakoreteki kale mo tobekera tubatirange sani iyo takorete ndagira gose sukari mbuyo konya umuntu gakoreteki Onyendirie konyarekana bantu baitoe Onyendirie konyarekana bantu baitoe Onyana bono kamole moyo inumoro jaine Onyana bono kamole moyo inumoro jaine Mokonye bonere kare moya irane jebuya Mokonye bonere kare moya irane jebuya Mokonye bono na bantu baye bairane jebuya Mokonye bono na bantu baye bairane jebuya Wa asante DJ esani ndonye kwanira kare ibirengere bichete buna mukarigeria kiro montaru walete ale moyo tariko konyo lakini gakure konya kule iguru amatanga akaba mangao wono none ngaki nyorete twajiete volume 6 Johnny Bota garengo mwalimu bwati gari cyo kurukuma gwa buyobuya kera arwarite fosoro kigera twenda matanga abantu no barigerere tibakaranga yaya alisiga ikira njugo cyo kwane na bambole tito ikaransta mayo kono ngoje kukwana abantu abanga na igendu nje bantu mba amanyite miaka emenge bamanyite ngano yo mwabona kama tebona umatiki kweruriba kwana nenga kineriyo igo alisikira tware ko ganda yago situarolekana iga nanda bante bare ko kai garengo muntu omonene in fact abete famous paka nona kwa kurigelinga nyama kuri atamere nanga tutebe noti mugirango ngagiria after tebe ngwe kwa bare ngugambare nanje tu bono live dance chia live dance mo ateli into chieti go ikera ngana bono bunaya rio yarenge kidisiko jikia karosiwe mbono roche bintu byakiri mashini rio koranga nto chitumegeti mono kero nanga isani cyane kinyinge sana one ria terete nga cheni
poster chini poster ntang'ani muswati ori gare nandi no gare ng'ang'ari lakini ndero nkware kumeng'anere kera bwoyere igora ariga na chini poster ere nsaya itubosoba mugusinyande gori okabugiri chikono oyo orenga oibo nyanja chigari nje jakarukiru nova kare kurwari bu nyaukiani ari wono no muswati ari ngabwata maina amagundo mutu abwira kumugamba nere nabo muswati umuyapi Munyakieni omuyanya sa nko umbara abantu ona lende ikenga kiyine gaga matera tachi komaya gosenere ndekere twakwana ona agoje kumanya ya kabire ate ngoiraniria amachibu pole rinde nonye kwa umiete na nyorete Eddie na mapenzi Nisani is a very good song. Yes. No. No, arenga lakini akichorere ndalisa was famous and I was tarenga muntu kumwananire. Tarenga muntu kokechigunaye. Utatigara kare kwa gosire. Kuigwa arenge bobe sana. Kare kwa gosire. Lakini rende akichwari mbuya twagenderete. Na ndetarenga muntu renga muoba. Uchiariaro tarenge muoba yaya kagotebire ngokora to nande ngotebe tarenge konyobwa yaya chinsa cyo jine cyari korinda chingwana cyaga cyalenge umwete no muntu kero kotera gisani cyae nabo no muntu gitolengi lakini kero life kero kumuri ngo muri kwa ngo no mwana musiki yes garenge tofauti na begete chenilingi yarenga gekuba sana nanda kaigure sati ya ikibungu bibere gosekamo ekuba gya ikyarengesiko igagete para kabisa etuki no muntu ulengo mosabi ulenge discipline aso kweboya discipline umate bwata mangana manga ane chinkwana kramo kwana komo tare gukwayirira kiratara kumanya yaya areko bangora sana bakokomanya nonye kerao te korosie sani bono gosaro si bono aroriro muntu iga bono buna ari no agachi sinsi ari agachire bono tebiriko bwe bacha twakora jinsa nyingi sana nyumba yoko gamba mangana ngakikwarora ngakiaita bono yari ngobisi yaye yogosoa yogopikia mangana ego no nechisana chinyinge njire twatigirete nchira abantu bandi batasogetigwe kulingana discipline turabata togochora omuntu okoraki yani rende muntu takoire kina chinyinge twatigirete nchira kiari gonya gotigara megwata konyore sani ya okonyore sani ndi gocha yare tu ase yende ime ige omugano orenge 80s o 93 ore to volume 11 that is not ana mangana tware gochunjwa kwanyora bono kwarora ngala konyora moire kendo orire bono sinyunga kiagoko kiagoko gocha gotiga omuntu agocha mutini jenga tata naganyite tinkore tindochi tinyigwete no gukwana boka bono kinako atri bono urangirane bono kwanyora mangana ya gukwana engaki yakoreki ya iri bono munengaki ya sani ya tote volume 11 izani ije gosoka jiarenge suppose gosoka volume 8 volume 9 ijije gosoka volume 11 nchaka yani enjire twaka skidoji mageka bono yaba bona neki no monta gojo mo ikaransi kiaro mata ale como promising abuna nkogenda iga nko igore gento ai bune sane gocho iga etegera nande ri sane buna ale kwenda gosokige sane ya sokire ajire oire ini ya ringe iga sane twaka oni litali bono kere totebe ebintu byabeire yes bono togende Nairobi barekodi bairane kimudi yakabeire sani nyingi alisino kire studio yani okuganyira nkwalenge iguru sana ondete yore koso kisani kyari sana jirina bete na kya abantu bali abana musiki bagusiba nsibi since otuori kirage monyonjo machoge abantu abuna bete nabo ya igitenga gite bakarosie ke ombe kya music
na bete na ndo muturesa ro usi yengima na ande ngarukisi na ande ngachinyamira tukarosi na ande nyamira nkabe muturesa ro bono sani chiaye actually na bwate liosa lite abantu kibaigure sani nga yasokire umuntu nabare kogora taramanya kende guchime aja chigwira bwoye iko muntu ari kogora atari kubekerwa nubwo ate music store sani kiri kwachibangire ganya music store mwa bari busy busy isani nkoni tuarenge chi compact bono tuare ko chiruka chi compact tuare ko chioni chisane nabo buno ngakie Christmas tuare koni isani ki kwa KP kana bokoni nabo koni 300 200 chi compact na ande pado 150 chi alenge on that time njire tuarenge 100 compact tutebe 150 ojaje tego ika volume 10 10 chakirete 9 tu atotebe 9 10 11 150 lakini no malenda buno tu amanyaine abange umaite bono 50 na jitware kuri 100 na jitware ko ino 100 ira nero manyene 50 nero tu kuri buna intwa to koni iko buna kwete ebiasara bya ngaki bya beta affected no alisi unone kara arwarete na affected yekora tinkole ti gasi ili nare gokora kero murwere karibu no nyare ko gende gasi na rwarte ngaki entambe na rwarete na bete bu no almost karen kolige na bete almost ogenda nando irana na bete almost mitinyi 8 Igo mutinyi ali shuma tare ko tare. Ka gora 1995 mbuyale. Ka gora 1995. Mbuyale. 1996 nero yachaka bobe. Bolo 96 nero ya abeta bobe. No kerako enda volume 11 na rualite. Na rualite. Na rualite. Esu medine bobe. Na rualite no nye volume 10 ali sinaigwete bobe utatiga. Esu meye yarenge yangora. Nabokorora bono njengo teranga ngakia ore ande baragirite okoranga nero bete yo moeli elie babete bali bande nyingake na aliete chibesa akichori ali sina aliete chibesa bono eboli ekera agotera volume 9 babateba ne balimo iko na arwarite utatiga tare gosoki mangana yaya matiga ale gonte bono na inchi nare gosoki na ya bande bara kuminganga kinya bwa kiano ne bintu bya ye binge bunare kogora no na bintu bya gokorekana bwa ye amatemu aya borogi ni manyiti chingiti chia chiro mongera nare ke mugondo bako muntu ndando gocha no mutugo mugondo nari ciokure bona ikine gento kire giyoroche bona bintu gara onte bintu binde tu arekobisa bintu binde mu arekobisa sai kiro kurigire patrobas kiro kurigire miaka maiga instance ke munyorete ai murinari so sababu something happened nchibono none karasirete alisi ga mbet to bete chine mbwate chindoto butambi ndorabona tu alikwambo ketaraja twatira kuchiboye nandi ndorabona tu amubwate tete kumuyimugene sanduki kuchibwa bwoye bono kagusikana ajinya kubule abantu ngakitokora andi nga goikorigie ndagero uragire muragire bitachambura egera mu omwature chindoto chikoreki chisire dikabono toirane mole bwogo asale nayo muste tinga kyarwalite paka kumwira Nyamira ngiara kwa wote sinengo ndugu yangu nsinengo nengo lakini rende tataripi amangana tu akwanete yo moelio nanginyore dali siwante tinga bono lete tigumongina tumumongina alete briefcase tubanga abana ngakibago bakomenya kamuguri gwako mutume briefcase na agotebiri motebi alete briefcase akaenda akaleta rende briefcase
tugasoma amaruba arenge ime, tugasoma tugakora, nonya tarenge korora buya are gonte nsomere, chibese irenge chirabu, naende nonde ore gocha ore omorora, ebese yare komoa obeka moturogoro, obeka moturogoro, obeka moturogoro, omoerio oyo agante ng'aki chibese chiogochireta ago chibare naye ogochibara. Nabo nachibarete nkamatigia enamba. Bono omoerio ekero nacha korora rende ng'a bono osidiri kabisa, rituko riokomorusia bono bwane bono gosoka gochia isiko bono tomoire Nyamira. mwarengaenda ng'o? Bono twarenge na Mogire, na omong'ina oye, na abana baye mbarenge ororo. Bono ekero togokwana iga, riarenge rituko ria Aramisi. Nabo agiregete nkamobwata nkamobekera nyomba. gete nkamobekera egechiko mono, tata kuna oromeme. Bono natimari gose konya koyegusia ino, ekero omonto akoba omonto okomobekera egechiko mono, maina aria akuna egechiko, tata kuna oromeme. Bono nkaenda isiko, ekero abeire buya nkaenda isiko, ngatenda nkarengereria obombori obokong'u, gagocha gosirira okoboko kwane ng'aki bono geire iga. Nkoirana nyomba akamboria ng'a yaya, omaete naire kwarora ng'a nakwa tindakwa, aya. Enda aria torusia ebesa aria orarete sote toranywa. Nkaenda ngarusia ebesa ekareta sote tokanywa, agantebia tindakwa, mpaka ngotebia ekero ngokwa. Bono aba kera bachete naberesa, akamanya gotebia rende riatete ng'a bono ndetire briefcase, tukabanga ebinto ebio, tugakora, tukabanga mpaka ekaera ewikendi, twamoirete ng'inyorete eng'eti ndebe, twamoirete rituko riarenge ria Jumaine, Nyamira. Nari tomoirete, naende nkamorenda. Ng'ikerete mogadire inyomba for that long, motari komoira Nyamira mapema? Okorwara kwaye rende buna kwarenge, nare gotwara ichibu inche bweka manyene gotetiga rende kuringana situation yare kororekana. Ekiagera twatemire chinyagitari, twatemire ekienyechi, emete, abanto bamoire, mariogo buya sana. Bono bakagaikera goteba ng'a bono nabo okondusia. Nonya okoenda bono bantebete ng'aki, bono nabo ogokora ki, twabangire twakorire, bono nabo bokondusia. Bono ekero antebia ndusia, twaika Nyamira, agantebia buya sana, twaikire. Bono nabo ngokoririsia oragenda korarora abanto, alafu omanye gokora ki, omanye gocha. Igo kera egento twabangire twakorire mpaka abana kera egento ebinto biaye twakorire ki, twabangire twakorire. Bono Nyamira ekero namotiga Nyamira, bono abegete briefcase yaye magoro maate, kiare koyekuna na okogoro iga, oigwa noekorete ki, noere. Nkamotigera rende nkamotebia bono tiga ng'ende kande asiomeria abanto. Rituko riarenge ndoche ng'a ndarete kare rituko erimo, mambia yaye, inye tindironga egasi rituko riarenge ria Aramisi. Saa 8. Iga abanto Nyamira bamaete nari sinara admitted nyagitari? They knows, lakini egera yakwaneka iga immediately ng'osirire, abarwaire bonsi babogete pi. Basikare bakaminyoka abanto obo batamete. Korwa nyagitari ng'arisia okure, abanto batamete korwa nyagitari pi. Kere nkwana yakwanegete ororo. Igo, okay. Arisika gokunore. Ngotete ng'a kuringana buna okorenda kwane namoikia Nyamira iga, onchiete kakorara rituko erimo, mambia yaye agasira. Lakini kera egento twabangire nere twakorire. Nonya omong'ina oye nabo amanyete bono. Kiatete ng'a omonto nere ogoteba ebinto biane ase bikobekwa kirege. How did you feel? Ng'aki koigwete omosani ogo bwe chingaki chintano? Engaki eri rende bono buna Nyasaye akobanga, nabo yabete bateni enkong'u sana, lakini rende Nyasaye nabo twarete oboremu,
tukaroberia emiroberi yaye mpaka ekaera na emiroberi ende buna twaerobereti buna tugochi gokora nayo nengaki tokomorusia Nyamira. In fact it was egento kiabete egekong'u gocontroli abanto ochi omusabara gochinga egekong'u abasikari bagacha batemete nonya embarabu sana gocontrol patrobas omusiki bwarisi kero konyokombea n'omusiki obono omusiki obono nore inse nkoba ore inse naende abana babono bakobugia omusiki mbabwati banto bababwete emiaka gekogera nabo okonyora omonto omwana oterire egento buna ere akenyora gwakenyora giachire isiko bono totebe ng'anya ndiri amasikani are isani chinde nchire chitabweneti kobekwa lakini bono yabeire yache ekaba digital bono nabo okobeka esani yabo yatera motategerera banto bonsi lakini bono naye botagete igo gekogera kare tokorigereria chisani chiaye gochitegerera mono nkorusia twarenge ebinto getoo obosemi naende chisani echi igo chigoterwa chiare goterwa ebinto bitato tware korigia nabo ndagora esani goetera ogotera oyonde ogora esani goetere egita kebugiri tari ogotera aya egita naki yachangwa bono chisani chinyinge chiaye igo tware kochirigereria rero nkiakwana esani nkiakwanete ime kogenda inkie compact yengima ebogore content yaini nerei bono twamanya konyora ebinto ebinge igo biarenge ebio ogosemia naende biare gokoa obong'aini oyo ogotegerera nabo akorusia egento kemokonye esani bono buna ere esani nere oboreri koira omwana oboreri mbagochia esukuru omwana oyo in fact nasambeti bobe sana omonto omoirete timaeti ng'ana oyebwate abwo esani eyore Agnes oboreri oboreri akonyakonyerigi bono esani eye kere tokorigereria omwana oyo in fact natwarete ediscipline embe ase enyomba eria abete naitetwe achandetwe bono omwana ng'aki mwanyorete bono ekero togocha konyora eripoti eye bono omaete omogano oyo okoyorora aye okoyorora buna ense ere yare bono omogano oyo okoyonyora wanyorire yes nakoko Umwe buri ayo makanga indwa karumwa no ya zijanga magega ya serikali gacha
Bono. Yes. Tuma kira toko tera batero ko kwa egento ngere kwa tabanga ki kira toko tene toko ngabana nensi yale. Moko range gente ke kirare lakini okere nkali sini. Bono mwana buno oyo kira tokoligerera omwana ina asambe tobe sana. Abantu aba bagote basaba nga tokonya omwana aje gotokonyera omwana. Mwana inaro. Bono Osobiro ka obona obiro monto mo. bono omonto. Nare moe. Nabonkagere nga Nyasaye namokonyete kera nachitakairwe ase esukuru ya serikali nwakonyekerete. Yone gento kia kore ka tumuta. Bono iko kera tokorigereria bono no bosemi. Inchira omwana oria oise korora yani oise kwe imagine korora bono omwana oria asambe tu. Kera inchira asambe tu inseme echi chiaye chansoni. Kai, bobe sana. Bono, okay. Miaka yonsi mwabera alizo sawa nayo kumwerio musiki and I think ngaki yechisani chi alizo sababu abantu bekistomba bakoni yechisani including you. Yeah. Paka bosongo. Nga kibi asara bya bikagenda. No gendrete bakabono. No, actually bono igatimbi bwati. Nenja igetenga gete igali ya ali 92 ali 90 na ivere tu ebinti. Bian cost almost 180,000. Bono sarakasi ikiacha. Musiki ukabanga noira nai. Noira nainse. Kera alisi akure. Bono kero ira nainse. Tuate mbe na bintu bine na bondo tete nyomba afutu na. Nimbwari chi disk kwanza chisana chikare anga almost 1,500. Kitu akaone chia Rusi Mapere, Franco, Bekale, ni mbwate no ne chia bagere na one ti nyinga sana. Na one ti sana chia bagere kera ne biashara biale. Technology gacha. Technology gacha gachinjirende bono. One gacha chisimi chikapogori ebintu ebyo. Ebintu ebinga bono ege current ni mbwate no ne ekena ndeke ntebe keritu abwate automatic keritu kabigiri chisane kwa manya go debu ochie compact. Ninke bwate ngete omwana obwalisi sababu. Yinkorwa atararwa. Yinkorwa bono nganko genda ndi Nairobi. Ni murange tikamutenga nchunda ko ebintu ebyo bigache. Tiriako ni ebintu busongale. I think it was early 2010 or 2011. Nkamogetigera. Tinkama digo sena igo ono okere ebiasara byo musiki bigacha bikaira na inse ngatiga ngachanka totally rende bono kera bire na inse ngachanga nande ebintu binde bingao nganyora ngabyangire ebiasara na chagete na abegeti chibucheri yoko ni nyama bigacha naro nkanyora nga aba oni chimboli ne chiombe onda uchi bochioko ne rigenta ibete una bono one time umuntu omaibe na rusi chimboli miruka iga alike birugo ma saa 12 ibire kuruge gesorali nsali chimboli mampyo koleta twanyenyire tengane nkonye no mwana oseliwe nka mogori chimboli echibere tekanjere tiga yamo yanyenyiruga manyino gotanga chimboli kagina yo mungino ndo gocha okurusi chianga kapso gotigara basa ke basikali bagocha bakombwata nenyameri yanyenyirunga na ibire kumukane yaya iwe nganyara mungino tenga mate yaya tandi kuchinyomba ali staye mbuli ya ono yiro chibuna yanga nine yende moyere nete neinari tenda yo chole nde yonsi okoleki whatever nebe chibe sinyinge akoleki oire tugakura na igolenda akora kyakagenda naronga genda biasire binaro bigachaka mangana yanka abuna ya alingirende bono togote baka climate yanka abantu buna bande kabanga tungusana ne tungusana kanyaranga yanka ngaire ngacha nkaranga ka Nairobi sincerely na vere Nairobi anga 15 years na bokonya na renga nyasa onkonyire na nderende bono igachire kiriruta go toseli kurwabo ochingna nyore konya chia kanane growth sita wa chinyombe chi atagoro tu aiga Portland Portland cement irimo chinyo bachikutagurwa
You were among the people who was among. Tugakuo betutari gotebu no ane notice stage. Amweta atenete B-set. Agateba tekorera Mombasa route. Igo bibi alenga gati avions bibira range. Na bata koletigo. Asare nene sana. Asare nene. Wanya kulikaba. There's nothing. There's nothing inya sayangwa kirambiye mono tambutule tamoko. Lakini nena bo kuinyuranga bamura. Asogo kino otamanyitia sikwarure ko ikuinyure. Usibononga. Wow. Asikwarure ko ikuinyure. Ayigwa eteire. Na yutara etera. Asogo kino otamanyiti. Basi mtazamaji, Andonsia Sole. Story is very interesting, it's very touching. Intagetoya abantu bagena namba yesi, you know, mbara kukoiwa barataka kuwakeresi mibagufwani. Yes. Ina nange namba yesi. Namba yana 0712 713 319. 319. Yeah. Nere yekoli kunsega iga basi. Nyogete como kwanera enamba yae yesimi nero yarule. Patrobas. Yes. Nkiora atebe umugusi. Asensemo yo mugusi bona gestu aikeire. Tuatwale generation ire enkere enene. Enene terigotaka koigwa baibori. Nare ko basaba baigwa abantu banga banene. Obose mimboro. Twaragote ukarenga kino biruka gembinde. Kende nkiarenga ande. No mare buno mugusi yes twabwata omochando. Kero wakorire sukuru. Omuburi agogote binyoma. Tari bere mukware atakakare kwanywa. Kware ateme chando cyo nyagusabwe chumbi. Buno konya to kumusaba. Iyo tabugati. Igo bono no mari na mbenene yeke goriegeke. Eteme ko rigererio bosemi atware family kirabwate genta kubika muno. Buli mumboyo. Bono buli muna akiri. Wikasome. Usasomere gintu gite. Kemwe genta akuria. Buli mumboyo urasoma buli bono. No mare bono gusi buli mumboyo. Haya, actually bono gujisikali story no to kwamba koranga mare manuali. Asinini. Lakini bono ga ntobugati kende. Igo na mbe nene yeke goriegeke. Nande kwarorire ngano ngoke nyarure. Kora anje getalire toke bwatuka. Na ushauri kwa wanamuziki? Wanamuziki bono iga. Iyo ntonare ko basaba na barabu. Batige indamwamu. Ndamwamu ne yame mbe sana. Yani yo koigubobe. Bono mbatekeire batwara abantu ange batatu bane batano. Abantu bababugite emyaka. Nyumu utarachi gosokia genta. Utarachi gobeke gente kuguchia ase midi bakigwe. Tiga abantu abarage kagwa. Egere omuntu aboringa ngaki oyo bona abo kwana ringaniri. Ringaniri nande ngochariria inyuri abantu. Ringaniri ndia beta asigete. Ngakiria kuletu. Ngakiria nyoretu. Igo abana musiki abanga kelobona gukwana igako igungona ngosokirie sani nere amanyekane lakini etabugati bwansu boranyire myaka emingi nande bono muno ngwano yo gale osokie sani mu mwaka once a year esani ya tara ya rosi twaranga mfolio mukieta akorete gas mwamanyanga imogo improve kwamanyanga yoko improve that is why committee ya rengo twamanya koranga sani bono irenga chiasogete mwete numbers neroro yiki combat jiale gosoke ekina otebi ngato karanse igana mugire mubona bagote combat tuone timono volume 9 volume 6 volume 9 volume 6 volume 2 ngakiji sukuti December igasi yako bona tenda kuboli interacho kore interview yes umusikio no konyete chonyali sababu kera nkoni ane ngejesani ono ufumete gusiengi mechiko bokigo nyaki umusikio no cheta koma konya actually ito kwamba goteba ngambona kero umuntu bwene ndo chikonyora obuya
konyona ne omuntu uyu akorwense the moment konyona asa ikeire nari naroche ng'a bono obeire omuntu bw'abantu kiare konyora obeire recognized sana bono bahati mbaya rende akarwa omosiki ntebe ng'a nomokonyete engaki ase mokonyete ntebe ng'a nomokonyete engaki enke lakini omokonyete namba enene abasani bakamumanya akamanyekana nabwate etama Alicia abwate etama ya maiso nyina abasubati ndakwana nabwate etama ya maiso ngokugamba kabisa kwaranga nabo murekomo osokera ali uchira gontebire ng'ende gunyorere mwino nachire kuja bono mune sa mune bono yani etama nelinga ki producer bono ino bana musingo ni muri sanje abantu ba na baroje na chibesa no nyine producer ngoro sier chibesa aso musikio na chire te producer kamateta bono kie mangana actually onda gatebi ng'a engakieria na bete na musiki erende ko bwana muna nayerigerete producer na chimbe chiarenge giarenge ngiye mono eko era na bete na barabo na bete na chop osokeri moso machoge na bete na paros osokeri ba omonyocho mugire nere twa bete komo obo bisimbole bwarenga ase chinseme echi chia produce mbare gotaka umanye utatiga rende naba banyene the band master yani the honor nere nabwate eng'encho yaye tare gotaka kworoki abande nabarobwo ng'a inki gekorete ki kegendererete chibesa nkoegu barenge nengaki eri kere abande bari koigwana contract kere tikware gosoka ochigosoki naende ochikobugeria onde moino yaya iga abana musiki nkoigwa barenge bobe yaani omoika nore orenge ase omosiki bwokonia otare gotaka onde nere akore ki aone nonya naye kware gotoka ng'a nkoni ore sane gose nkonyore kwaerosiri virus kwaerusia gwachire kwaedabiri bono tindi gokoneri gose ng'ogokorigia nkobwate bono eyio are korekana ng'a nyirende nyendire ebinto ebiko biare kobangeka buya nanga bono twasangereri chiria nkooneri chiri chitakeire ekwera nakourire chiri nakonyora nachio naende nagotigire naende nakobwatire omoe naende nkoire nchake nye bono ndi nareta nkoumorere chiria nanga naye nabo nagobusia okore ki ogenderere igo bono omoika nore orenge asa chiproducer bare koigwa bobe mbare gwancha nabana musiki abande mbare gwancha nabarobokere ba omwana musiki onde agokobugia egita achikobugeria pandi ende no igo Alicia abantu bakamubuire omusiki mbachete ko kenye gwasokire isiko turi koirana Kirwanda that is why buna manyeterende the strongest ya Kirwanda ongera tabugere tipandi ende nkobugia arenge lakini abugeti bono mono bono nari aba ongera kare kobugia gitare kobugia Catholic ya ibara amatera no arugete agacha kugeria ipandi atara abugeri nabondo chibono ng'a gabugeti mabundu bandi nje banere akarukira mabundu bagatere na Ben Gisore na Andrew Kitenyi ngaki nabondo che alishatara monyora abuno bono no arwete agwa kamya gocha bwalisi buna babugeti na alista bugere tionde actually na temete ko kipu kiana rorenge solo siaye kiero mwete bono na bora nyoro kwarusirie gento kiarenga kwairire moina nande sani go chiarenga obobisi mwete sani gosoka no obobisi itarasoka to gosokirio gieri go chiari yaya igo nonya na masoesi na bantaba kiba masoesi mbalibuka igo nayo ori ogotoka bono ori oime mono okoigwa ng'a inki yakwanwa nande chisani echi abana musiki tinkomanya rero gose nkorosi bare ndagira ng'encheri yakarosiwe
tukware guchiuragire isiko ndagire no ya cross wama tukuriera mwari ya mumwe twapaga twakora twaje gucokia sani ira ritugwita gucoka tujika tari rero turi kwenda no embu basi hapa gusiba minto mwigule story ya Patropa Sombati musanyo imemono sana yo choni alicho sababu oto ile story yengia choni alicho sababu no monto muyolenge nje personally niko mwanje tamono iye kogera na chimbua kurwa saba sani baya bantu ba mumanyite elinde tumumanye buya side bona tuachagete nande tuakolire DJ tuongee sani bila roho na kipato masiaka pengo Mwanuru sababu tagarara buya nyumwe mabana njirengure asingutara bono gwira mwanuru sababu tagarara buya nyumwe mabana njirengure asingutara bono gwira asebono ngutara inyura mwasari yegeta naende jumarene nana kubanga manenjejo ingenju mokungamba bamitobono terie donge nigobono njendo chenga manengere yabamito ingenju bakungamba bamitobono terie donge nigobono njendo chenga manengere yabamito bandengere kunyakitari james marita mokaya no mugicheni ngoni wete na samson nyandiki simu yule Wamito jemba debya mangane seinu nyatige Watya monene nyasaye wikera wakonye Moroja tara wito moge kibona ya yu wita Pakuru batebete tarinjari sinje na kwana Wanjani nuwa maiso kurinde myo itamanya ini Musani uwa wita nulia mokunya kwa memeza Wanjani nuwa maiso kurinde myo itamanya ini Musani uwa wita nulia mokunya kwa memeza Umana kuiwera nga kinere binte ibye betu binte mbye betu ebinge sana keno na boleti buri twagatumikire ubugo dapu obu arenge bwe bogoreti bwe bintu bya bogoreti ne ebinge bigasira igo tukaje kubibwa tukujibosonga arenga kiyu byasirete pi abantu mbale barenga basonga ari abaibya babesana igo video tiyo bono tubugate yalisyo sababu gakonyegera kagotenga kagukwana tima mugeni mochorwa tabugati tema ngoto boli video yo nima eterna asa abantu limu arenga na choni yalisyo sababu abantu ali I think teko bo I think umuntu naronyega chitase tima eti abandi bose bakale moyo busungalia Robert Mayuro mumaite na anda atembo oli mugire tukwanenera abandi usumungino manyenga lakini nde normally kunanginyorete chirekodi chinyinge nye chikarororo ekora diski chitwale korosia mugire tari monare gutugo kyare cyare ko bagutuko na ndi kiranko amba koinyora ibintu ebira baise gutuka te time tu akolate show ground kisi tu akolate dansio abantu mbale Samuel Masese nomwinyure koru igongaria suneka on that time ndujinga ntu abwate tu arondo nande yarenge sani ere folio mutu ere bwate gente kinyetinye beti uno tima tinga twale konyora Robert Mayuro nabare kunye bwati nabakonyora ina ere nabarenge ime kena tu abwate buna agent ya kisi on that time nyukaro kyatu atika nintanyora na tinkumuinyora by this time kirenga kiri arontu hanaraine no muntu naro twakarukire ochita kaigura kerokaria somebody Kenneth Ngo
Adams. Kennedy Samboti ulengo mwenge go kabeire parosi sana. Mekibono lyagenti mede usokala. Abara baise omwengo momwamu. I think ga kabeire parosi agacha karwa agacha kaigora keroka. Ngakinera ngakirete nena ndigiti is a good person. Kena wonginyorete nga abantu abo lakini no mali boli yo mayoro. Timatinyo kale moyo arati nko inyora abuje nyore moyo no batulande tumuri aba bande babo yonde babo basungusia babo nyuma baba Kennedy aba barabu ababwate amatukalishi kanyambaracha abantu nyuma abantu tuwarenge nabo abo nginyorete Umongi na Rebecca Nyamucha, Easy Municipal Market, amona dau jamaa tete no muri basika ikonge. Thank you so much. Asante. Thank you.